Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alubar. Idintero paginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itineto ya programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Lunes po 24 ti mabilang idi bulan ti Hulyo 2023 maudin nga lawas para ti bulan ti Hulyo ti may kapito nga bulan ti tawen 2023 gagayem ken kabsat naindaklan detingal daw para kadatiyo a Pilipino gapot iti detingal daw po nga i-deliver wenno agbitla ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. gagiyem kay kabsat para kidetoy second zona na zona gagiyem kay na kabsat ya. So pagsasaritaan tayo abot State of the Nation address gagiyem kay kabsat detoy ng aldaw para iti nagduduma nga ekspektasyon wenno kalikagom nga manggigan idibiyang ti presidente gagayem keng kabsat ngem pakpakaw na po ti State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos possible kano apo agpa-outlying 45 minutes ken may deliver dito apo into na alas 4 into dumalem direktamente apo manipo di jay batasang pambansa ya. So babay na po ti NR online idanon tayo tumit apo dito biya pa bitla ti madaydayo nga presidente ti pagilian tayo nga Pilipinas Ferdinand Marcos Jr. Okay, dito po ti pagayam yon ni Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, tap nagdanggay kami nga mangidasar kariri kang Ronald Damdamag, iti detingal daw nga mumi apo nga manginformar ken pakaseknan tayo amin nga sangapada gagayem ken kaabsat. Rimara po ti resulta ti survey bilang kano di Pilipino nga mangibaga nga isuda ket marigrigatan wenno nakurapay bimmaba so adda bimmaknang nga Filipino gagayem ken kaabsat. Face mask, physical distancing, naikati na po kariri pampubliko nga luglugan wenno transportasyon dati nagkadwa balay pagpandayan linteg ready apo itibiyang ti State of the Nation address ni Presidente Marcos ni dating First Lady Imelda Romualdez Marcos sa mga antasahan ka daw makatendar iti suna may summit ti absent apo iti Senado Senator Pia Cayetano gagiyem kay kabsat iti aldaw nga panangidanon ti Presidente ti State of the Nation address na. Kumustahin tayo ti Metro Manila kada iti nagdudumang at tignay protesta pakairamanan na po dito tigil pasada ti nagdudumang at transport groups gagiyem kay kabsat ken ije balasyo taaw ije gris apo ada mapaspasamak nga wildfire kakabsat ken gigiyem ket na i-bakwit apo ti 19,000 nga tattao gagayem ken kaabsat. Digitoy ken sabsabali pay tampok pareti may isang oras nga panakaidanon ti programa Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal!
Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pa kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, rugyan tayo na po. Di kiti insaga nami nga idasarmi ka na kayo para di programa tayo damdamag ni Berto. Mapantayo po ka rin di Bagyo Egay. Napigsa po ni Bagyo Egay. No, payawan pa iti marik na tayo nga epekto na iti kabukbukudan tayo nga lugar. Ngem nakabayo ka po ti signal number 1 dito yung probinsya tayo nga Ilocos Norte. Iti kaudyan na po ngayon parwar ti State Weather Bureau ti Pagasa. Adadapay nga pimigsa ni Bagyo Egay. Kaya nadada nga ginutigot na when no na maibilangin dito iti typhoon category. Gagiyem kay kamsat ni Egay. Naudi nga nasaripatpatan ti sentro ti Bagyo nga danti kadayo nga 5 kilometros dayaen ti Baler Aurora. At daan dito iti kapigsa ti angin. Dinggin nyo po 140 kilometers per hour ket pasaray pumigsapay nga umabot ti 170 kilometers per hour ti ni Bagyo Egay. Nakabayo gina po ti signal number 2 kadagit sumaganad southern portion ti Isabela gagiyem ken kamsata palanan ken dinapige kastamit ten ti northeastern portion ti Catanduanes, Pandan, Bagamanok, Panganiban, Viga ken Gigmuto. Naibayog met ti signal number 1 iti Batanes, Cagayan, may bilang dito ti Babuyan Islands, ken napatbati nga paset ti Isabela, Castiquirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, northern portion ti Pangasinan, Aurora, northern eastern portion ti Nueva Ecija, northern and southeastern portion ti Quezon, pakiramanan na po ti Polillo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, nabatbati nga paset ti Catanduanes, Albay, Sursugon, Masbate, idinto nga Visayas, met northern Samar, eastern Samar, ken Biliran. Adadamit po iti signal number 1. Nagtalined nga nakatutok iti update po ti Bagyo gagiyem ken kaabsat tapno maipaay nga insigida kada kayo dagitoy nga informasyon Isabela, Catanduanes, signal number 2 digitoyen kakabsat ken gagiyem deti typhoon Egay adda digitay maibagbaga po nga rapid intensification idinto nga posible nga aglandfall gigiem ije Babuyan Island ay Batanes area into Nubigat Martes si 565 kilometers diyan ti Baler Aurora deti apuket na iparwar wenno weather bulletin iti alas 4 itangal daw ti Lunes gigiyem ken kamsat teko na kita tayo ti movement sa po ni
Bagyo Egay is 15 kilometers, medyo nabanayat by 140 kilometers to 170 kilometers per hour. Gagiyem kabsat near the center, gagiyem kay kabsat. Adada po nga mabalin nga maabot na ti super typhoon category into nubigat. Mala daw nga paset into nubigat, gagiyem kay kabsat. Posible pa nga landfall when no masideg iti Babuyan Island, iti Batanes, into nubigat when into Miyerkules, iti bigat na saan met nga naikat iti posibilidad nga sumalpok ijay mainland Cagayan. Bakit kita ti 50 to 100 mm nga panagtudo when buyat ti tudo iti paset ti Catanduanes, kasta pa po iti akin amyanan nga paset ti Camarines Sur, gagiyem kamsat akin amyanan na paset ti Camarines Norte, napigsa ti angin gapu pa ilaeng nga po iti sasabay ti habagat nakabayogan na po di kitay pagsinyalan ti bagyo nga kas kadagiti bagate tatay gagiyem kamsat may raman ti Ilocos Norte iti signal number 1 gagiyem ken kabsat. Mabalin pa nga papigsaen ni Bagyo Egay ti habagat gagiyem kamsat nga mangitunda iti panagtudo iti akin laod nga paset ti Central Luzon, akin daya nga Luzon ken Visayas kaday sumaruno nga talong aldaw. So di po iti paset ti amono deti kaudyan po iti biyang ni Bagyo Egay gagiyem ken kabsat. Hanga basta-basta by Tuesday or Wednesday possible ka na po nga gawaten na po ti super typhoon category ni Bagyo Egay. Signal number 1 tayo, iso nga dapat po agan anad when no sa ganaan tayo po ti posible. Nga ba't no tudo lang, okay. Gaputa digite kay raep nga pagay talaga kasapulan dati danom. And one thing more, digite paset po ti probinsya tayo nga Ilocos Norte nga digitoy ket agkurkurang iti danom. Okay, padaanan nyo po mga alat ito po di situational report mani po diti Metro Manila. Inline na po kadagitay tignay protesta ken kastamit din digitay dati tigil pasada. Kabayatan nagyaman tayo ka di sumanganad. Thank you very much Dr. Alan Taylan, di St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 St. Flores Street, Lawag City. Nadariknain nyo ti Baguio, ket nyo ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much iti TMT Construction Company, di 48A Kabungaan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipot pa nakaplano, agingga nga malpas, ti kayat yung apatakdiren nga pasdek, agserbiya si bubudno, ti TMT Construction Company, babayan ti panangimaton, ti agtagikwa ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho, ti Ili, ti Marcos. Agyaman tiyo ba di Bugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawag Street, Lawag City, adanda po kada iti nalaling nga aircon technicians, tapnurnusen dati problema ti aircon ti lugan nyo. Thank you very much. At Bugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, kukwa imatmatunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16 Bacara, Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay Hawaii, ni Ma'am Lani Corpus, ti Xiamen, China, ni Elvis Panabang, ken Mercy Panabang, manipo di Pearl City, Hawaii, ken nagyaman tayo, ken Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, manipo di Bangi, Ilocos Norte. Okay, iti dati yung daway. Kumusta iti po ti sitwasyon ni Metro Manila? Kalpasan na po nga ada di kita na ikasa nga tignay protesta together with transport strike. Gagiyem keng kabsat. Maniba na po iti Kamanilaan ni correspondent Rickmar de la Cruz. Rickmar, kumusta? Dita Metro Manila. Yes, go ahead. Good afternoon, Sir Robert. Adaktat ta dito'y part iti North Caloocan, iti part iti Barangay Pagumbong. Okay, Ket, Rickmar, paki-rotate mo yung baliktad yung cellphone, Dapat landscape, i-rotate mo, pa-islant yun. Okay na? Okay. Okay. Okay na. Hindi, isa pa, i-rotate mo pa. Pa-slide yung cellphone, Okay? Okay. Try Okay na, natin. Sir Robert. Okay, go ahead. Okay, Sir Robert, medyo dati kami nagparking kadayo iti part iti dati main road kasi na medyo narigat nagparking dito, Sir Robert.
Ngayon apaman nga binaybaybay ko dito nga dalan. Nakita ko sa Robert, makita mo yan ta side mirror ko. Kaslaman lang dito kunam nga panag-strike dito transport group ket kaslang dito yan ket awan epekto na. Adulat ta dito jeep panagpasada. Ken kastamet attention ko nga picture yan tay terminal iti going Novaliches, Fairview, ken kastamet Quiapo. Yan tay UB Express at insert ko tatay nga picture ken ka Sir Robert. Ket apaman nga tinabag ko kadagiti driver basit na i-video tatay yan tan medyo marigatan nakti parkingan. Ket kunada nga kaslang sayang lang jay oras iti pa nag-strike da no sumali da kada ito transport strike iti nga Ket kas makita itatay apaman nga inobserbara kita iti dalan nga dinalanak. Ket adulat tamet digitay jeep nga nagpaspasada ken kastamet digitay tricycle, digitay UB Express takunada nga kaslang awanen iti saysay dati pa nag-strike da. Na adada kanu nga agbisinan digitay pamilya no sumali da pay laeng kadati nga transport strike na isang sayang kat digiti na duma-duma nga grupo iti transport group. Okay. Iso nga data ti maibagami ken makita ming obserbasyon ken kastamet ka digiti pasaheros awan ti makita Sir Robert nga agururay nga pasaheros akas la ididiin mo na nga adda digiti na stranded nga pasaheros ngayon itata Sir Robert ket kaslawan ti stranded nga pasaheros kaslang business as usual tilang amumi nga napasamak no apay nga adda digiti han nga simbre kitata adda digiti lugar iti Metro Manila may papan kiti Baguio Egay ket nagkanselasyon da kadigiti trabaho. May papan at antisiparan da digiti flooding area iti Metro Manila. Okay. Iso siguro nga awan iti masyadong pasaheros simrek dada digiti lugar iti Metro Manila nga nagkanselar iti trabaho Sir Robert. Due to Egay. Joto Egay, Sir Robert. Okay. Okay, so yung kalaukan na bagumbong sa kalaukan na business as usual. Business as usual, yes. Okay, Yes, Sir Robert. Yung jeepneys, buses talaga nga makita nga agbibiyahe na go ahead. Yes, Sir Robert. Okay. So itay bigat talaga nga makita niya taga mayat ti daloy. Awangan hanga kas kaditi ekspektaren tayo nga talaga nga kabalinan niya para lisaren digiti nga grupo ti transportasyon. What about Rickmar? Awan digiti makita nga naited nga lugan from MMDA or anyaman local government units nga mangserbi ka digiti mapanagtrabaho. Awan talaga nga digiti talaga PUVs, public utility vehicles ti makikita ka dito kalsada. Yes, Sir Robert. Awan ti kasjay lalo ti yan ni Sir Robert dati adda di kita makita nga nakapaskil nga libreng sakay. Kita ta Sir Robert ket awan di gidjay nga makita mi ti dalan. Nga inupaan when inted iti gobyerno tapno diti kasta ket masolusyonan kuma dito ka awan iti agbiyahe. Ngem tata Sir Robert kas makita yu dating send ko di picture tatay nga UB Express no kasanot ka aduna kasi sila tamot dati ti ka aduna ket andamit latta digiti pasaheros na nga agluglugan ket awam met iti nakapaskil ka digiti UB Express kuma nga libreng sakay kasi no daduma upaan iti gobyerno iti Metro Manila digiti local government units nga tapno ti kasta ket masolusyonan daw wenno mapunuan da digiti pagkurangan kuma iti transport vehicle Sir Robert ngem tattaket awan iti kasta nakita. Okay. What about weather? Tatta dita kalaukan na especially bagumbong Rickmar kasi itatay nasa pagundaway iti bigat Sir Robert ket medyo nagtapiksa iti tudo. Ngem apaman itatta ket awan iti tudo medyo naginit na basitan ngem aglulem-lulem. Ngem no mampay kasta digiti lugar iti Metro Manila kas ko Sir Robert nga nagkanselar may papan na antisiparanda digiti flooding area nga mabalin nga makaranas iti baha iti Metro Manila. Okay, sabagay yung place ninyo sa bagumbong mataas Rickmar. When Sir Robert pangato dati part iti bagumbong nga madami digiti part na ditoy kasi dati madama nga yang ko tatay ti sango ti sport complex
no pabiksa kami ni Titudo dito Sir Robert ket apag-atuman met iti danom. No kuha. Okay, okay. Yung trabaho nyo, okay lang naman. Hindi apektado. Haan nga apektado dito trabaho mi Sir Robert as of now awan met iti makita nga pagarigan di kita kuma awan iti customers wenno ana awan met pwede na report kadi kiti da dumadumang stores mi no ada kiti nagbaliwan iti gumatang Sir Robert. Okay. What about yung State of the Nation address ni Presidente Marcos? Ada ka din ekspektaren wenno kalikagom ti tao nga manggigan ken ni Marcos nga kas napulsuamitan kada kita kakadwam Rigmar? Umuna ti amin kaskada tayo agururay tayo kadigiti reports kasi urayek nun nang rugi pa deti sunan wenno saan ta naalamat ti gundaway nga agreport tayo may papangem as kadigiti tattao ket nalabit nga adu kada kami iti agururay may papan iti wage board nga nya digiti report na may papan iti employment may papan kadigiti housing project tadi kita digiti kalkalikaguman digiti agubra ditoy nang nangruna digiti padang di Mayo o may agubra Sir Robert anya digiti napintas nga programa nalpas iti gobyerno kasi ado digiti mangibagbaga nga ado digiti patakderen nga silang kuma rent to ownen nga balay nga mabalin nga upaan ken matagikukuan iti trabahador Sir Robert. Okay. Okay, Rigmar, so peaceful naman yung mga rally diyan. Awan ti kasla asideg nga site ti rally kada kayo dita ayan yu tata. Go ahead. Sir Robert, awan iti rally dito yami asideg Sir Robert kastay panag-update ko met iti bigat iti lang menjula ti medyo ada nakuna nga anang I think there are around 4,000 rallies lang iti napan nag-rally jet met pinalupusan iti gobyerno iti part ka iti Menjula nga dumanon da ata iti part nga adalang na ited katakwada nga pagyanan da Sir Robert. Okay. Okay, Rigmar, go ahead. Thank you very much. Go. Okay, thank you Sir Robert. Kastay ko na again, this is Rigmar de la Cruz, respondent iti ENR News. Lawag. Thank you Sir Robert. Okay, maraming salamat Rigmar de la Cruz manipo na po ijay bagumbong Caloocan City. So no Caloocan ti pagsasaritaan kaslaawan epekto apo ti tigil pasada nga mangrugi ti dating aldaw. But put in mind gigiyem kay kabsat nga ti nakakasa nga tigil pasada ti nagdudu mga transport group especially Manibela yung pinaka vocal before the dating aldaw nga ag-strike apo ket 3 days, 24, 25, and 26, gigiyem ken kaabsat, DJ nakasagana, nga panang yuswat da po iti tigil pasada, gagiyem ken kaabsat. Ket kas anam pulso ni Rigmar, kaadwan ka dito kayat nga konfirmaran or ekspektaren, no payadan di kita rimwar nga damaga po, wage board, sweldo, gagiyem ken kaabsat, housing projects, dito rent to own, upaam gagiyem den after nga malpas mo apo di kaatidog di panangupam kukwamton rent to own kakabsat kay gigiyem adu nga talaga di nagbalbalin na po nga rakurak ni Presidente Bongbong Marcos sekna na po iti biyang ti housing project ti gobyerno babaen ti liderato ti nasao wenno tinadakama na presidente ti presidente tayo Bongbong Marcos. Okay, sublianan tayo po di isab sa balipay kalpasan na gito. Daytoyen tinururay di gisem kadididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto ala nga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi di data ijaya na pa iti panakatarimaan nga ti modelo ang lugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko di kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show.
Masarakan ti DRT Auto Restoration, iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si Degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort, masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan, the Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian, pare ti dinto malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963-000232. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, karirag kakadakkel pa premium nga maidanong ka na kayo. Babayan ti Blue House Beach Resort, ini barangay 37, Kalayab, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy. Gagiyim kay nakabsat din dito dakdakamaten ni Rigmar nga do di kita nag-cancel apo ti serrek ti trabaho or isiserrek ka rin sa bali. Ada ngamin pamili na po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. para ti suspension ti siserrek ti klase kada kita iti aldaw ti Lunes itatang aldaw Hulyo 24 ken naipatanga pong aldaw deti panakay-deliver ti State of the Nation address. Deti ket base ti inparwar ti presidente nga memorandum circular nga napetsaan ti Hulyo 21 nga pirmado apo ti Executive Secretary Lucas Bersamin. Nakasaad ti nasaong memorandum circular ti suspension ti klase ken trabaho tapno ti kasta maprotektaran ti publiko manipud ti posibleng epekto ti Bagyo Egay. Karamanen dito ti posible apo nga 70 ket 2 nga oras nga transport strike ngayon nga inkasa ti progresibo nga grupo. Ayun deti kung kuna tayo gagayim kapsat kinaunter apo ti presidente ti transport strike na igeddan apo ti biyang ti Bagyo Egay nga kagiddan apo ti State of the Nation address. Suspendido ti serrek iti so amin nga government agencies tintero nga National Capital Region malaksid laeng nga po kadit ahensyas ti gobyerno nga mangipaay ti kangrunar serbisyo kas kumay ti basic at ken health services preparedness kastameten response to disaster and calamities. Kabayatan na aday ti direksyon met apo di private companies, private schools no suspensuenda ti serrek kadigitoy nga pangopisinaan. So DJ apo so possible awam met laeng apo ti maparalisar gaputa the whole of National Capital Region ti serrek apo kadigitay pagtrabahuan gagiyem kapsat government agencies ket awan gagiyem napinta sa po nga diskarte siyempre nasumra apo dito ken dito pangta ti Bagyo Egay gagayem ken kaabsat nga posible apo nga mabalin nga adda digitay malayus nga luglugar gagayem ken kaabsat. Okay, speaking about SUNA mapantay apo kadto State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos, posible kanong abutin laeng ti agarup may isang oras when sumurok basit ti may kadwang State of the Nation address when ulat sa bayan ni Presidente Bongbong Marcos itangal daw Hulyo 24 sigong kini House Speaker Martin Romualdez nupay kasta no pay saan na pay nga nakita ti anyaman nga linaon ti agbali na diskurso ti presidente ngem base kaditay mangmangig na impormasyon ket mabalin agpa-outline iti 45 minutes ti diskurso ti presidente diti apo ket nag-taon nga maysa kadagiti kaababaan ni State of the Nation address gagiyem kamsat sipud narugyan detoy nga tradisyon nga panangidanon ti presidente ti State of the Nation address. Iti agdama
programa ni dating nga Presidente Gloria Macapagal Arroyo ta kini game ti record nga addaan ti kaababaan nga report iti Pagilian. Idi may kalimang State of the Nation address na di 2009 o 2005 nga nagpautlaing nga po ti 25 minutos. Inrakurak pa iti House Speaker ngiti umuna nga tawen ti Administrasyon Marcos napintas met ti nagbalin nga taray ti ekonomiya ti Pilipinas no sa dinno nga ti Pagilian ket naadaan ti fastest growth rate no ti gross domestic product ti mapagsasaritaan deti apo fastest growth rate it intero nga lubong detoy kabayatan na kinunapay ti House Secretary General Reginald Velasco nakasagana na po ti HOR para iti House of Representatives para iti nasaong State of the Nation address. No sa dinno agtalinaed pelaing ti hybrid setup para iti sona dati ket iti likudan ti panakaikaten ti State of Public Health Emergency ti Pagilian agapu iti COVID-19 pandemic. Iti babaen detoy mabalin nga makaatendar ti suna when State of the Nation address babaen ti video conferencing digiti opisyal agpampandaylinteg ken saan da nga pisikal nga makaatendar iti anyaman nga rason adapay iti maipaay nga password ken guidance kaditi participar babaen ti hybrid session babaen iti Zoom. Adda tinay nasursurok ngem 2,000 nga sangailing nga umatendar iti may kadwa nga sona ni Marcos ken ad-adu no may kumpara nga ti nakabuklan nga 1,365 nga naimbitaran iri muna nga suna ti Presidente gaputa nalawa iti deti nga tawen ti agar-ari nga health protocols aglalalo iti lifted when naikate na po iti Sabado ti State of Public Health Emergency iti COVID-19 ti Pagilian. Kabilang kariti kumpirmaran nga matendar iti matendar ket digiti si bibiyag pailay nga presidente ti Pilipinas nga dati nga presidente Joseph R. Estrada, dati nga presidente ken nagdama nga Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo, ti predecessor ni Bongbong Marcos nga dati nga presidente Rodrigo Duterte, ti anak na nga dati wenno agdama nga vice presidente. Nga madadati report apo nga mga tahangkan o makaatendar ni Duterte in the State of the Nation address ti Presidente. Imunamit ten yung kinumpirmaran ti House of Representatives Secretary General Reginald Velasco nga naimbitaran met iti kaungrunaan na karibal ti presidential election ni 2022 ni Bongbong Marcos nga ni dating Vice President Leni Robredo ngem nagkedked detoy. Nagkedked ni Leni Robredo. Naimbitaran pa iti dati nga may kadwa nga presidente ken dating House Speaker ken miyembro ti Diplomatic Corps International Organization. Madanmet ti nakasagana nga dakkel nga function room para kariti sangailing nga senior citizen, person with disabilities, ken last minute guest gagayem ken nakamsat. Saan nga imbitado the suspended Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. Imunan nga nagketkedan ti request detoy nga una napagketkedan ti request detoy nga maka-attendar iti zona virtual numet may paggep iti security measures para iti zona naiget ti may patpatungpal wenno pa na kay patungpal ti opat nga aldaw nga lockdown nanibo di Huwebes Hulyo 20 agingga iti aldaw ti Domingo Hulyo 23 kaspaset ti preparasyon para iti seguridad. Istrikto metapo ti panaging patungpal ti House ti NUSUNA 2023 ID no entry ken ti NUSUNA 2023 car pass no entry policies. Digitay laeng House of Representative personnel ken bisita nga daan ti SUNA 2023 ID when no invitations ti mapalubusan nga makastrek iti nasaong nga pakstrek wenno ti batasang pambansa ti House of Representatives. May panungpalmet ti lockdown nagarop alas 3 iti malem sakbay ti SUNA ti presidente ken may patungpal ti signal jamming
kaya dan to may nga helicopter, dan to may nga 1 kilometer radius no-fly zone, iti batasan complex manipod alauna, ti malem ang hinggat alas 7 iti rabi. Ya? Iti met biyang ti COVID-19 protocols, mas naluklukay, no maikumpara iti napalabas nga tawen, no sa dinno nga digiti sa nga ilik at masapol na bakunado, kasapulan nga mangipresentada iti vaccination card wenno digital vaccination certificate para ti screening idinto nga digiti agatendar ket saan ang saan na bakunado kasapulan na mangipakita da iti negatibo nga RT-PCR test nga naala may sangal daw kalpasan iti State of the Nation address. Saan meten nga mandatory wenning kapilitan ti panangisuot iti face mask no diket di voluntaryo laeng may detoy gagiyem kabsat kas yalubog karidimunan ng executive order nga inisyo ti presidente no sa dinno nga voluntaryo ti panakayusok ti face mask ken detoy ket itiman outdoor wenno indoor gagayem ken kakabsat. Ayun so di apo digiti alagaden para ti State of the Nation address gagayem ken kabsat. Ana digiti expectarin tayo apo ti State of the Nation address ti presidente. Idi kalman no malagipyo ada di imbasa tayo nga damag nga naggapu iti biyang ti presidente Office of the President nga sumangsango ti pagilyante nga Pilipinas kariri pangta ti territorial integrity, sovereignty, terrorismo, local communist insurgency kasla ko medyo Mindanao, cyber security ken climate change. Dito yung imbaga ti presidente, dito yung dinakamat ti presidente, nagbali na bitlana, iti anibersaryo apo, joint anniversary celebration, ti National Security Council, ken ti National Intelligence Coordinating Agency, when NICA, gagiyeng kalsat, ijay PICC, ijay Pasay, gagiyeng ken kakamsat. So, ano tayo, adda nga ta pa kay naigan, digitoy nga, pangta, bilbilang nga pangta ti presidente, adda nga tadakamaten na kadigitoy, iti i-deliver na nga sona into numalem, gagayem keng kamsat. Okay? Padaan nyo po, padasin tayo tumet nga patangatang iti ENR online, ti State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka dagiti balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang dagiti kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian.
Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, tuloy-tuloy. O para pulo kitinem a minutos pasado alas 12, gagayem keng kabsat. Ya? Ada deti rimor apo nga deti di ba bimabati approval rating ni Presidente Bongbong Marcos gigayem keng kabsat. Tatan ada na iparwar nga survey nga tibilang di kitay Pinoy apo nga nga agrigrigat ket bimmaba so adda bimmaknang adda simmaya at panagbiag na agagayem keng kaabsat. Okay, agarup 12.5 million when 45% nga pamilya Pilipino tinakarik na iti kinarigat segon ti Social Weather Station Survey iti nga nayuswat iti June 28 nagpatingga iti July 1st. Rimwar iti nasao nga survey nga adda 33% nga pamilya tinangibaga nga addada iti borderline wenno nagbetan ti kinana pobre ken saan nga napobre. Idinto nga 22% tinangiladawan nga ti panagbiagda ket saan da nga pobre gagayem ken kaamsat. Bimmaba ti agarup 6% no may kumpara iti 14 million wenno 51% nga pamilya Pilipino tinangibaga nga isuda ket marigrigat iti bulan ti Marso. Saan met nga bimaba ti 30% kadagiti pamilya tinangibaga nga isuda ket adda iti borderline wenno nagbedngan ti kinarigat ken kinanamay. Dinto nga 19% tinangibaga nga saanda nga marigatan iti daydi nga panawin kumpara apo kadidi March 2023 ang self-rated poor EJ Visayas 65%, 57% in Mindanao, 62% to 54% nag-decline but EJ Metro Manila from 40% to 35% balanse iti Luzon from 43% to 39% met. Digito iti rimwar nga resulta ti survey. Kabayatan na ada diti self-rated food poverty wenno base apo iti base apo iti klase ti makan ti kang kanenda apo 34% kadagiti pamilya tinangibaga nga food poor taraon para kaditi marigrigat 38% met apo iti food poverty borderline ken 29% ti not food poor gagiyem ken kabsat. Karaman iti non-commission survey ti agarup sa 5,000 nga Filipino adults nga dito ket sampling error margins are 2.5 2.5% for national percentage when positive 4.0% ti balance balance Luzon, positive 5.7% iti Metro Manila, Visayas, Kenijay, Mindanao. Suno kayat na nga sawen nga bilang apo digiti Pinoy nang ibaga nga mga ibagbaga nga narigat da bimmaba gagayem ken kaabsat base apo iti survey kakabsat ken gagayem. So mai-credit nga ta apo ken ni apo Presidente Marcos no addaman digiti mga ibaga nga dati nga mga ibaga mang konsiderar ti bagida wenno sitwasyon da nga marigrigat nga itan ket simmaya at ti panagbiagda no kasbilang mapantayo apo ti grupo digiti mangalap bagsak rate tin paayda apo ken Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sumagmamano nga miyembro digiti mangalap iti pambansang lakas ng kilusang mamalakaya ng Pilipinas wenno pamalakaya nangipaay ti bagsak wenno fail nga grado kini Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. gapu iti kaawan ti aksyon na wenno kaaksyon ti administrasyon na iti isyu nga mga bektar ti sektor dagiti mangalap gagayem ken kamsat.
Dito ikit bayat nga nagipagpasitda digitoy nga nasaong nga mga ngalap it is State of the Fisher Folk Address kasungbat apo ti may kadwang State of the Nation address ni Marcos nga nakasagana apo nga mai-deliver itang aldaw ti Lunes. Idi wagas apo ti maysa nga street conference digiti mangalap ken residente iti Kabaybayan, Manibud, Cavite, Nabutas, Rizal digito iti nangipaay iti makatawen nga pangnamnama iti administrasyon Marcos gigiyem kamsata inpeteng ti pamalakaya nga digiti nakapaayan ti presidente tapno masungbatan digiti issue ti sektor ti mangalap national sovereignty conversion ken reclamation of fishing waters ken suporta para iti produksyon ti panagkalap detoy ket iti baet ti inflation kung nadigiti nga mga alap, ket kami mismo, da kami nga mismo ti makaammo, ti agdama nga sitwasyon mi, when no sasaaden mi, gaputa da kami nga mismo, ti adda iti detoy nga pagbiagan. Di apo ti balikas ti pamalakaya Vice Chairman Ronel Arambulo. Gagiyem kamsat. Iso nga ti grado mi, ken ni Presidente Bongbong Marcos ket bagsak. Pero nga nang gibos apo, nasaong opisyal. Kinuna ti grupo nga itagdama, naka-record da iti saan nga nabababangem 21 reclamation projects Canada iti aprobado parang pabor ti environmental compliance certificates iti Manila Bay. Inpeteng ti pamalakaya nga dagiti kidkid dawenda para iti 15,000 production subsidy para iti pagbayad ti duang bulan nga gastusen iti panagkalap gagiyem ken kamsat agpatnag ti wano nagpatpatnag ti grupo iti University of the Philippines di limang campus para iti panagsagana da iti deti rally nga yuswat da po iti Commonwealth Avenue iti angal daw ti Lunes idinto nga ti pangulo wano presidente ket i-deliver namet ti bitlana para iti State of the Nation address ijay batasan complex gagiyem ken kamsat. So ayun digiti mangalap gagiyem kamsat bagsak ti grado da ken Presidente Bongbong Marcos gapo iti saan nga pan nakasungbat kada iti kangruna nakalikagum da digitoy apo nga mangalap reclamation diti pan nakagabor digiti baybay gagiyem kay kabsat kaslamet apo iti biyang ti agriculture digiti Manalon bumasbasit apo ti pagtalunan wenno pagmulaan digiti pada nga Manalon gapo ta maakupar na tapong agbalinen nya kas business establishment commercial area, residential area, golf course, kada dami namin. Kakabsat keng gigi. Mostly, kadwan na po, di kita maakomodar para iti housing projects, when no pagbalin niya subdivisions, when no saan, di kita po ket agbalin na po nga pag residensyaan, pag negosyoan, kakabsat keng gigiyem. Uri iban bando ti gobyerno, especially ti biyang ti Department of Agrarian Reform when no other government agencies nga adda masursurot apo para iti land conversion from irrigated rice land mapagbalin nga establishment when commercial area mapagbalin nga residential dapat ore talon mo di jay ore dagam masapol gagiyem kay kabsat nga adda masurot di jaya kadakkel di mabalin mo nga converten no pagtatalunan. Iti met biya nga po ti reclamation kadagitay di ba yung lawag Padsan River ada di plano ngem na turn down gagiyem kay kaamsat tata ada digitay na reclaim papagayam ada pay kalsada yung Cavitex yung Cavitex reclaim place di apo gagiyem kay kamsat na reclaim di jaya nga parte apo din na pagbali na kalsada gagiyem kay na kamsat. Okay? So di apo iti maysa kadagiti maysa kadagiti problema digiti mangalap maawanan da apo ti danum nga pagkalapan. Tadaanan nyo gagiyem kamsat bar ije Pasay rinaut apo ti National Bureau of Investigation gapo iti panag lako na iti laughing gas
tsaka mo no, nadda nakadanon dito yan, yakastoy, laughing gas, gigiyem ka. At may isang klase po dito iti droga, nga mabalina po nga, when maikong konsiderar, nga delikado, iti bagi ti tao. Okay, ibinsa-binsa tayo po, dito nga nagbalin nga aksyon ti NBI, kalpasan na po ti panangrida, iti may isang bar, ijay Pasay. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kastamit ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Okay, tuloy-tuloy. Titay panagpipinadamag gagiyim kay Kabsata. Nirauta po ti National Bureau of Investigation Anti-Organized and Transnational Crime Division ti may nga bari di syudad ti Pasay. Gapu iti may bagbaga nga panaglaklako dito iti balloon nga daan iti nitrous oxide. When numas adadang amamo iti awag nga laughing gas gagiyim kay Kabsata. Segon iti NBI anti-organized anti-organized and transnational crime division chief Jerome Bumediano na monitor na dito ikan sa balipay nga establishmento nga dito kita gilaklako iti nitrous oxide gagiyem kamsata kaditi customers may palagip nga iti napalabas nga mayo narid manen ti may sa karaoke bar nga aglaklako metlaeng iti kapada na nga substansa tinasaw nga bari di Pasay ket combo package gagiyem kamsata nga dito ket agbalor ti 9,000 pesos adan pasurot na detoy nga may sa abute ti whiskey, adapet ti suda, ken adda sa nga pulo nga balloons nga napno apo iti nitrous oxide. Nagbalag ni Bumediano nga na delikado ti implikasyon na iti salunat ti panang langab ti nitrous oxide ken koordinar nakisaripat na pa iti Dangerous Drugs Board nga dapat nga panunuten da ti biyang ti
wenno detoy nga banag gaputa maibilang detoy nga controlled substance gigiyem kay kamsat. Dinakamat ni Bumediano iti biyang ti medical nga ti nitrous oxide ket maususara kas mayapros para iti minor medical ken dental procedure. Inay na nga nagbalin nga maususar dito iti sabali nga nasyon wenno nagwaras ti panakausar ti sabali nga nasyon wenno pa nakaramit dito kas recreational drugs gagiyem ken nakabsat laughing oxide gunanan sa gagiyem ken kamsat so pagkatkatawain nakangata papagayam yan yung apo tayo ano dito o risak itatala nga mga iko dito ngem dito dapat nga amu tayo amangan tamakadanon dito gagiyem ken kamsat di ba ado digiti klase ti illegal drugs nga naiwarwar sila po kadito nagduduma nga lugar papagayam nga digito ket kaslaawan efekto na bat idikuan na mapaniknikan na digito ket may isang klase na po ti legal nga druga gagiyem ken kamsat ado apo di ba adu pay digiti natay apo kadito open concerts nga ibagada nag-take iti kastoy nga drugs gigiyem ken kamsat so detoy sa bali tata deti nitrous oxide gigiyem ken kamsat nga deti mailaklako laughing gas kunada kakabsat ken gagiyem. Okay, awan na po tinabati pa yung oras dito nga amalem para iti programa iti damdamag ni Berto. Dahil nga rin na po tipagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control, ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Kahit may palagi pa po, awisan na kayo. Agdadanggay tayo po, into numalem, alas 4, para iti panang dingig tayo. Iti State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Mangigan, mabuya yun to po dito, iti ENR online. Alas 4 po into numalem, direktamente manipo di Batasang Pambansa, ti may kadwa, nga State of the Nation address, ti Madaydayo Presidente, ti Pagilian nga Pilipinas. Iba timintin na talinay nga malim ti Lunes, papagayam, agyaman kam tingkay panagdingig, ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Kakailian na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mangipaay karigiti kang runaan niya tips para iti panang salwad tilapayag. Dahil dito ay tapno mangited iti tips, nung kasanong tagibenen tayo, dito lapayag tayo. So, basically, talo nga tips ti ited ko. Ti muna, ket day panangliklit tayo, iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni, iso ti most common, kaguwan nga rason, no apay nga agsulod, dito lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan, nga maliklikan, ket sapay kumata, kan tayo ti proteksyon, dito lapayag tayo. Babayan ti panagusari ti earplugs, may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalog iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitan tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds, kada digitay pala-pala, kutsarita, hairpin, ket nadumapay nga banag. Ngem, dagitoy kumaket liklikan at adda mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman, anadalus alupot. Ti maudi nga tip ket iti inkay kuma
panagpa-check up tila payagyo oray maminsan wenno mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up tay ear nose throat specialist yo tay lapayag tayo ket no adda tinasken nga madalusan wenno nasken nga ramiden na ket ramiden na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan tin kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malikna na tayo lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagdingnig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakkel met latay namnama na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasa masugat. Tinapalabas. Edi may kadwa gundaway papagayam, kablawan da kayo, edi nagasat nga malem ti Lunes, Hulyo 24, 2023. Idanon mi manen ti sa balipay nga parang ti programa tayo, Tinapalabas. Dito di pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Para iti sa balipay nga surat nga hindi padayawan niya ibasa iti deti nga malem iti programa Tinapalabas. Papagayam ngayon tayo rugyan nga ibasa dito surat nga nakaipalaunan tinapalabas ti biyag ngayon patulod ti may sama ni napagayam agyaman tayo kanil sumaganad pagyaman tayo ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16 Bacara Ilocos Norte. Thank you very much ken ni Mr. Onofre Durupan maniwo di Tiwayan ay Hawaii. Pagyaman tayo pa ni Mr. Lani Corpus maniwo di Xiamen China. Ni Mr. Elvis Panabang ken Mrs. Mercy Panabang manipo diti Pearl City, Hawaii. Pagyaman tayo pa kinisang gunyang bayan member Honorable Joey Suriano edi Bangi, Ilocos Norte. Thank you very much edi TMT Construction Company nga masarakan edi 48A Kabungaan North Labag City. Laude na po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, serbian na kayo ti TMT Construction Company, manipod pa nakaplano, aging malpas ti kahit yung panagdire na pasdek. Ti TMT Construction Company, imatmatunan ti agtagikwa Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos.
Thank you very much, Idi Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, Idi Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adanda ka rin tinalaling nga aircon technician, staff nornusen da, ti aircon ti Anyaman Alugan. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, kukuha kinimat matunan ni Engineer Henail Jose, masarakan iti Balintawak Street, ti Siyudad Tilawag. Thank you very much, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadariklik na inyo iti Baguio kakailan, kaya't yung i-konsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Dahituyen tinururay di disem kadiri daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga aramiden dati panakaisubli ti husto ala nga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalin empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan iti modelo ang lugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko di diya kadaanan aging gani di kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan niya pamadayaw iti kaudyan niya MIAS 2022 Wenlo Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Papagayam ti surat nga hindi padayawan nga ibasa iti daytoy nga malem. Nga surat nga nakaipalaunan iti napalabas ti biag ken ayat ti maysa a pagayam nga kayat na nga maawagan iti nagan nga Abelardo.
Naisagudi surat ni Pagayam tayo Abelardo. Tinapalabas ko, Manong Robert. Idanon ko tinabarang ay kakablaaw ko kada kayo amin. Padak nga buybuya ken dumdumget. Kang runan na metten ken ka Manong Robert. At tuyak met ita tapno may ko. Idasar tinapalabas ko. No pay saan ko nga bukod nga sinurat. Ngamin kabsat mamati ka man wenno saan. May saak anorid noray. Saan ko nga mo ti agbasa. Saan ko nga amok ti agsurat. Nupay amok nga amok basit nga kanitikyen ti makun ko na nga cellphone gaputa na isurumit kanya. Kabsat ko. Manong ko nakken ka ngem mabalin nga adayo nga inaunaak nga medisika. Ngamin isulti ka daw yan nga awag di agsursurat ken ka iti daytoy nga programa. Pasamak daytoy iti naundayan na panawin Manong Robert. Nga maging gana ita, jak maiwaksi, nupay, kasla nalingdanen babaen ti panang kayamot, tinarukbus alanot, tinapalabas iti biyag ko, Manong Robert. Sublianan ta, idi, kasla jak pa'y matandaanan, dagiti pasamak, nupay maanan ninawakon, Manong Robert. May saak pa'y laing idi nga ubing, ket saludsud kanyak, no sa din no ti ayan ti ina. Apay nga imbes nga mapanak iti pagadalan, saan? No diket sansanayan nak ti amak ngat sakay ti kabalyo. Mapanagsakdo iti nalawa karayan, tapno si bugak dagiti mula anak nateng, iti sakaanan ti bantay. Dahito iti rason, no apay nga jakam mo ti agsurat, ken jakmet ammo nga basaen ti sumagmamano wenno nadadagsen na balikas, Manong Robert. Adda kalapaw mi nga pagiyanan mi ken ni tatang. Adayo iti ayan digiti matumpu-tumpu kabalbalay. Adda kami ti tenga ti kapanagan, Manong Robert. No, ipuntam ti matam iti bandana ti daya, makitam tinalawa akarayan. Tinalawa akarayan nga ditoy, tinambakan tinangato abantay. Manong Robert. Itinalawa kapanagan at dapaset na nga naaladan. Nga dito'y ti ayan di may paspasto abaka. Kabsat ko. No ti malem bukta kimida nga mapanitiigid ti karayan tapnon ti kasta uminom. Ket into no makainom da amin. Bukta kim maninida nga agsubli tapnon ti kasta awan mapukaw kadagiti na saong nga taraket. Dayta tinariingak nga trabaho mi iti amak. At damit sumagmamano nga parte na abangkag kaday ti nangat nga to apasit ti kapanagan. Nga suksukilen mi babayan iti gabyon, pareta ken pala, tapno mamulaan ti naduma-duma a klase ti natnateng. Ammumit ti amak ti agkalap ken no daduma mabalasyon na tinalawa a karayan, ket mapani ti kabambantayan tapno aganok. Dayta ti kabibiyag mi, Manong Robert. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building.
JAMR Construction Supply, iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti Barangay 50 Butong, di Syudad Tiluwag, asinig ti mga bridge, nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms, Blue House mismo akalaya beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo, umno a lugar, pare di dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan, the Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 000232. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, karirag kakadakkel pa premyo nga maidanong ka na kayo, babayan ti Blue House Beach Resort, ini Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Iladawak ti amak nga may saan natangken na lalaki, Manong Robert. Saan na kaya't di kititiltilad da nga saludsud asong batan? Wen no mabalin nga isu ti pakaungtang. Kasta tinagbalin nga kasanayak ken itatang. Ti amak kitagnagan ni Joaquin, Manong Robert. Isu nga, iti naminsan niya panagdamag ko ken kuana. Tatang, api nga, dito'y kapanagan ti ayan ta. Api nga saan ta nga mapan iti ayan di kiti adwa karuba. Ken siya sila ti inak. Saludsud ko iti amak, Manong Robert. Kinitanak deto iti arig na kusilak. Ket kastoy tinatangken na balikas na kanya. Abe, mabaling ka di saan nga tiladang salsaludsuden. Dumting to ti panawin nga siyak ti agsao. Ken saan nga nasken nga sikat ti mangyarwanganan iti deta. Tikat di pa nagtrabahom ti asikaswem. Uwentang, ladingitek. Kinunak ket tinalikodan na ko. Idi agsubli, medyo nabayag basit, gapot agpanpanunutak no apay nga kanayon nga awan, ti may sungbat na tunggal damagek ken apay nga agunget, Manong Robert. At dabit-bit na nga dua nga pamaklayan, wenno tay kung kunatayo nga maibaklay, wenno arimata, Manong Robert. Dati ti bagay, dati met kanya. Isabit mo, di kiti dua nga bababasit at timba, idi pungto ken pungto. Kiti dadadakil adwa at timba, isumet ti isabit ko, iti pungto deti arimata. Mapantamangala iti danum, iriwaik, weno karayan. Sibuganta di kiti naimula nga nateng, iti parte na bangka. Tapnon ti kasta at biagda ket agbunga da. May pailako, weno may sukat iti anyala ditan nga agserbi ka da. No saan ta nga aramiden ti kastoy, Abelardo, sigurado, matay ta si Mumulaga. O sige, alay mo ti patatimba, dagiti dua dadadakkel para kanyak, dagiti met dua bababasit para kenka. Awan din aramidak do di nagtulnog, Manong Robert. Ngem no arigem adayo ti ayan ti igid ti karayan, sakakit di sumangat.
Magnaka iti tapuoy nga kadaratan. Mabali na mailumlum ta sakam ket parigat tapno umaksaw ka. Aglalo lang nga ruden nga tan, no makargaan ton digiti dua timba. Tilangin pa ng bitbit ko kadakwada manong Robert ido awan ti arimata. Ket marigata na ako. Anyan tulakit nga tan, no dua nga timba, ti agsumbangir iti naaramid nga arimata. Ngopay ibaklay ko iti abaga. Enrubuatin ni tatang ti umaksaw nga mapan iti igid ti karayan. Sumurot ka kanya ako na Bilardo. Rogyantan ti agtako iti danom, when agsakdo iti danom, nga isibugta ka di mula taan na tenga. Alisto ti dadanon mi ti igid ti karayan. Tinalawa a karayan, Manong Robert. Kinargaan mi nga ruden digiti timba. Dua nga dadadakkel ken ni tatang, duamit nga babbabasit kanya. Baklay ko ti arimata nga nakaisabitan ti agsumbangir a timba. Wenno ti agsumbangir a pungtuna ket nakaisabit. Ti dua timba nga napno iti danom. Masapul nga dakumpas ti pannagna, Abelardo. Tapnon ti kastakit saan nga may taplyak ti danom. Sayang ti may bileng nga saan na makadanon iti puon digiti mula. No may danon ti danom iti puon digiti mula, sigurado nga agrampaya da, agsabong digito ikitagbunga. Iso nga, napintas ti paddak, saan nga ginagarawigaw, tapnon sa nga taplyak ti danom. Umunaka ket sarunweng ka, ket no agkamali ka bagaang ka, buktaken ka. Uwen tatang, uwen. Kinunak manong ta, no agreklamo ak sigurado, makangegak iti, nadagsi na balikas. Saan kumitkit di pa'y nga napadasan, tinadangran ken ni tatang. Ngem no agbalikas detoy, nasakit, napadem, tumarus ket salbagen na ti kaungan tirik na ken puso, manong ko. Rinugyakon timmadang kabsat. Ngem talaga nga, saan ko nga maalwadan ti kasla di masimbalud wenno masilapid ti sakana. Agpukkaw to ti ama kiti likod ket kunana. Saya atem ti panagnam. Saan nga basta magna? Masapul nga nalinayad ngem napaspas nga umaddang ka. Kinunana, inaramid ko amin ti addang nga medyo napaspas ngem masapul nga nalinis tapno sa nagtaplyak ti danom. Agingga nga nagkakamakam nga balikas ni tatang nga de ti likod. Kasta ti pamayam wenno kasta ti pannagnam. Tapno saan na masayang ti biyahem nga mapantumako iti danom iti karayan. Mapantumako iti danom, tapnon tikas na masibugan, dagiti na imulaan natin, Manong Robert. Awanen ti dillawen ti amak. Kinunak iti bagik. Nga no sumurot ka iti pamili, sigurado, awan ti agbali na kamali. No surutem ti bilin, saan ka nga kamali? Ket mabalin nga perpekto ti aramid, wenno trabaho. Nupay kastamanong kaslal alawekon ti angis ko. Edi kapamindwami pay laeng nga panagsubli ti karayan ken mangisang at iti danom. Iti ayan ti bangkag nga ayan digiti na imula nat nateng. Madlaw sa ni tatang nga nabannog ako. Nagkatawa deto. Ubing ka baya talaga, Abelardo? Alisto ka pay laeng agkapsot wenno agkapo. O sige, saan ka nga sumurot ka niya? Siyaklatan ti mapan. Ngem, alaem ti kaslapasok wenno natarida na kawayan. Sukayem digiti dipay nasibugan. Tas siyak ti mapan ti mangalay ti danon. Nga isibug ko ka na ito.
Makaayo nga kitan digiti natengsan kadi. Gapo iti kanayo na pan nakasibuk ken pan nakasukay pan nakadalusda. Masapul nga maikat digiti ruot nga nagtubo ka digiti bayad da. Tapno awan ti kainagaw da iti mineral ti daga nga nakaimulan. Balikas naman nagtung edak kit dardaras nga napangkuinala tinatarida na kawayan ngay naramid ni tatang. Sinukay ko ti lawlaw ti puon dagiti nasao nga nateng Manong Robert. Nasa papay di malpasmi asibugan dagiti mulaan nateng kabsat ko. Napan kami nga rudin iti kalapaw nga pagiyanan mi. Medyo mapasungadan en ti malem. O sige, agin na ka. Gaputa napintas tinagbalin nga trabahom. Parcheck ti maysa ka dagiti taraken ta manok nga nakapupo. Isu ti pangmanemta. Agpaiso tatang. Kinunak nga maragsakan nga min paborito unay. Ti madigwa na manok, Manong Robert. Jak na puutan niya kimmetal gayam ti amak. Itirangaw ti sili manipod iti nagsibugan mi. O sige, imaritam deto Alaem digiti nalukni nga partena pagiramanan digiti bulong na. Ket isu ti ilaok ta iti digwanta a manok. No at darigat at damit na maay. No at daanos at dalamot, Abelardo. Balikas namanin mano. Dita nga'y tinungpal ko manin ti amak tangamin alistumit laeng ti mangimarit iti rangaw ti sili. Kapsat ko. Kasangmanan niya ituloy ito yung ibasa dito surat ni pagayam tayo Abelardo, agyaman tayo kadito sumaganan. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, manipod dito St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo iti bagiyo, ket yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Thank you very much si TMT Construction Company nga masarakan ni 48A Kabungaan North Lawag City, Lauden, Ticabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod maplano aging nga malpas ti kayo patakdirin na pasdek, ag serbi asipupudno kada kayo ti TMT Construction Company, babayan ti panangimaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming iti konseho ti Ili ti Marcos. Pagyamanan tayo pa iti Pugadlawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street ti Siyudad Tilawag likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan da ka diti agkakalay nga aircon technician staff na ornusen da ti aircon ti anyaman alugan. Ti Pugadlawin Carbas Air Conditioning Service Center ket kukwa imatmatunan ni Engineer Neil Jose. Masarakan iti Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much. Iti biyang ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Pagyamanan tayo pa ni Mr. Onofre Durupan, manipod iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Lani Corpus, manipod iti Xiamen, Pagilian niya, China. Ni Elvis Panabang, ken Mercy Panabang, manipod iti Pearl City, Hawaii. Agyaman tayo ni Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, manipod iti Ili ti Banggi. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kastamet ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da.
Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Naungit ti amak ngem manang isagot, Manong Robert. Adda di gundaway nga balasiwen na ti nalawa karayan ket mapanitibantay. Ento no sumangpet adu digiti isang pet na nga prutas. Kasla kuma iti dadakkel ken naluom a papaya. Atis, bunga ti mangga, sarguelas, damurtis ken sapsabalipay. O sige, mangka. Nasustansya na kita. Makapakirid iti bagi. Sige tang, agyamanak. Agyamanak iti adungin sang petyo. Wadi gayam, ipanmunto dito sa ba iti sirok ti abong-abong ta na urayin ta nga maluom. Wendang, kasti dati. Sungbat ko, maragragsakan ti amak no makita na nga alerto ak. Ngem no makita na nga papatay-patay ak, Manong Robert. Agmuregreg detoy ket natangsit digiti balikas na, wenno natadem digiti balikas na. Nagtultuloy ti aldaw ket adulatta digiti burburtya wenno salsarudsud. Aramid ti amak nga jak maikkan ti kay papanan na. Kasi di na minsan nga panang pastumi ka digiti baka medyo mumalimi din, Manong Robert. Iturong mi ida iti igid ti karayan tapno mapanda uminom. Ngem di umasidig ket umasidig kami iti igid ti karayan, nakita mi ti dua lalaki a nakalugan iti balsa. Agsangsangat da iti pagkalap da nga mabalin nga kitang wenno. Tay kung kunada nga sigay, ngamin kadadamit kukwami ken ni tata. Binilin nak ti ama. Saan kang umasidig iti karayan? Siyaklatan. Agsublikan iti abong. Uray naglatan sa jay. Sige tang. Kinuna. Kasla nakaskas daaw no apay-apay. Napiggad ka diri iti tao nga nakalugan iti nasao nga balsa wenno rakit, Manong Robert tapno pagsublian na iti balay. Idinto nga dati-dati ket dua kami nga mangipasto ka iti baka tapno mapanuminom. Ket dua kami tumitlaay nga mangipasto ka nakwada.
Tapno agsublida ti ayan dagiti narukbo sa kayo. Nga iso ti pagturugan wenno pagiddaandan. Kabsat ko. Nagtungpalak manen ken ni tatang nga iti pampanagnak nga agturong iti abong nga ayan ni. Sinalsarudsud ko iti bagik. Ape nga saan nga kayat ni tatang nga makita dakti sa bali a tao. Uray no umayda. Tata Alfredo ken ni Nana Felisa ditoy. No domay da ibalon ken. No mabalin di na kayat makisama. Iba unnak ti no anyala di dan. Iba unnak ti ayan digiti baka wenno saan iba unnak ka mapanagdigo si di karayan. Adu digiti aramid ni tatang nga jak mawatan. Apay nga ta. Saludsud ko iti bagik, Manong Robert. Naglabas pa'y digiti aldaw, kabsat ko. Agbungan digiti nateng. Wen digiti nateng nga sinibugan mi ti bangkag. Wenno masansa na sibugan mi ti bangkag. Idi maysa na sa paabigat sa angko nga nariingan ti amak. Ngamin kabsat maturog ni tatang iti babaen ti agdan. Dinto nga siya kitaddaak iti pannakaunig ti abong-abong. Daytoy ket agasiket wenno nalablabes ti kangato na. Ket ti arsadanan ti agdan, ti daraten, ti nakaiparabawan ti agdan, nga timmibab iti ayan ti datar. Saan ko nga nariingan ni tata? Nagtugawak ket binuybuyak ti aglawlaw iti daydi agundaway. Mapasungada kun ti amak nga baklay na ti kuribot, ken madlaw nga medyo idarumog na ti magna iti nalubo a kadaratan. Sigurado lakit di nga nadagsen ti karga, ti kuribot a binaklena. Anyang taman ni na tinapan na inala. Siguro digiti manin prutas. Angin, bimanlasyo nga tayo ti karayan niya nakasapsapa. Angin. Aging nga nakadano ni ti ayan ko. Abelardo, tang, apay, gapon nyo. Napangkunin nateng digiti bunga, digiti nateng nga sinibsibugan ta. Anyan ti aramidin tayo, nagadutang, napnap no ti kuribot. Ipangko dito iti sentro, ilako. Tapno, di gatang ko iti sa baling agserbi ka data dito kapanagan. Danayon ti umaipipan da, Sir Florendo kanya, Ma'am Felisa. Sige tang, mapamuising ka ti nuang iti olnas. Sunsunen ta ti karayan naging gana iti rangtay. Ket iti sang iti rangtay, kumalat kadak sadyay. Sadyay nga mangsadak iti pagluganak nga mapaniti sentro tapno mailakok dito yan natin. Urayen na kiti sirok ti rangtay. Mabalin mo nga yadda iti olnas. Kagiddan ti panang palubnak mo iti nuang. Ay, uwentang. Api nga tsak to pala agawid. Sikano kayat muntod ti agawid? Ngem ugurim tumitlaing tinuang nga nakasingkaw iti olnas. Sige tang. Napigsamit tinuang nga mangguhit kanya. Ipalubnak kong tulangin iti batog ti abong. O sige. Mapamungaro din isingkaw tinuang. Isingkaw mo iti olnas. Dagasin na kiti sango ti abong. Tabapan ako niti sentro ti ili. Adayo basit ti ayan tirangtay, Manong Robert. Agarup 30 no dinasursurok a minutos, 30 a minutos no dinasursurok nga pinagnatinwang. Nagsakaya kitinwang idinto nga ni tatang ket naglugan iti ulnas, Manong ko. Idi makadanon kami niti sirok tirangtay, ditoy nga binaklay naman enti kuribot, ket ditoy nga simmangat iti sangi tirangtay. Manong ko. Idi makangaton detoy pinukkawan na. Agsublikan. Sadyay kalata abungin na aguray, ngarod. Kinunana. Sige tang. Diretson kabsat insingkaw kumanin tinuang iti olnas. Naglugan ako niti olnas ket inabog kong tinuang nga nang guyod
nga agturong manen iti abo nga pagnanaidan mi ken ni Tata. Agtangkay agen ti init, ngem awan pa'y ti amak. Nagluto ako ni tinapoy, ngem awan ti mapanunot ko asidaen. Agingga nga nakapanunutak nga mapanak iti ayan dagiti nateng. Manong Robert, napanak nga rood kit ditoy nga nang purusa kiti bunga digitoy, nga iso ti iluto ka pangaldaw mi ken ni Tata. Ngamin manong, no saan na ka makaiprepara iti pangaldaw wenno anya na dita na pangapanangan agunget ti amak kenibagana nga nakapsot wenno nakapuya awan ti remedyo wenno jak agpanuno jak kayat nga maulit digita nga balikas ti amak kanya isu nga aramidek ti amin tapno awan ti pakababalawak iti na istrikto nga amak Manong Robert. Sabuk ko tinagduduma nga bunga dagiti nateng, dagiti nalabsan ti amak nga binuras. Makadano na ako ni di balay di mapasungadak ni Tatang, nga bagkat na metlaeng ti kuribot, wenno baklay na ti kuribot. Kasla nalaglagan itan ti panagkita, ngem iti panang baklay na iding karga na dagiti nateng. Ngem sigurado, adda karga ti kuribot, Manong Robert. Dandanikam naggiddan nga dimano ni ti arsadanan ti agdan. Oh, kapuam ket nakapudpudot. Napana ka na nga laka riti. Nateng Tatang. Nagpanuno ta ka mga no, damit ti kiti nalabsam tapno aday lutok na pangandaw ta. Mapangnamnamaan ka nga talaga, Abelardo. Narasi ti katawan ni Tata. Ebe amon, para malimtan ton deta. Apitang, be amon. Oo, alam dito nakasukot. Isirik mo ta, mga tan. Ani deti tang, di bata nga kiti naadubo nga bitog ti baboy ken pagbagis. Di mata pa'y di karne ti baka, luto ta. Isabay tanto nga pakbitenen, di kiti binuras mo nga nateng. Ngem para malim deta. Ti adubon nga bitog ken bagis ti baboy ti pangaldaw ta. Nakaluto ka din di tinapoy. Wenda, nakaluto ako. O sige, gakwamon di kiti plato ta, wenno pinggan ta. Ket manganta. Kalpasan ti pandangan, sa ngaylien ta tinakan. Agid datan to sa tanto man nagtrabaho. Kasta ti biyag, tinaalerto, Abelardo. Daituyen tinururay di regisem kadididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan iti modelo ang lugan nyo iti na yung kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan. Narod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di girubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns di babae kastamet ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique.
Nangati ti kalidad di kiti lako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Naimas ti panganmi ti dede a pangaldaw ken ni tatang. Manmanong amin nga makasida kami ti adobo abitub ti baboy ken bagbagis manong Robert. Lalo lang aruden iti panangiwa ni tatang iti dua bukel a kamatis sana pinatibtidan iti buggoong. Ket isu ti sabsabay mi iti nalanit nga adobo abitub ti baboy. Dadakkel di kiti kammet mi adwa. Makais-isem kami aglalo ken ni tatang. O kitam, uri no kasunod tirigat na nga ng sibsibog ka dagiti nateng. Mapang namnamaan tami tida, mapagsida na tayo tinaimas. Saan nga tilatabunga dati sidsidata nga makauma? Makauma nga utong, makauma nga saluyot, makauma nga okra. Mapan mo meta, imaro iti sa bali, wenno ilako kiti gatang mo iti sa baling agserbi. Kasta tibiyag, pasukat-sukat. O nga rutang, nagimas nga talaga ti ginatang yun. Sige. Umengga akon, gaputan absuga kon. Nabanugak nga nagnag na. Nabanugak iti panagsursur ko iti sentro ti ini. Yaddak iti papag ko dito baba. Itarimaan mo di kiti nausar. Ti santa nga na sida, mabali na pamindwaan tanto into numalem. Wentang, agin na kayo nga ruden. Mariknakit talaga na bannog kayo. O sige, Diyos tiyangin anak ko. Bimbaban iti talo ti pangal na nga, agdan ti abo nga pagiyanan ni. Ket nariknak wenno nakitak ti panangyilad nan, iti mismo nga papag nga narami diti kawayan. Naimas ti turog iti ayan ni tatang, gaputa, maibubo ti angin nga gaputi laod, manong Robert. Nalami is deton. Masansan met nga maturugak iti papag ni tatang no awan. Ngem kaadwan na nga ti uneg ti balay ti pagturuga. Madama nga tartari maanek wenno ug-ugasak digiti na usarmi nga nanganan kabsat ko. Idi malpas ko napanak iti ridaw wenno ti ayan ti agdan. Naalan ti amak ti turog na. Nairot ti panangikidem na kadagiti matana. En parabaw na ti takyag na iti mismo amuging na. Idinto nga ti maysa nga ima na wenno ti dakulap na ket nakaparabaw iti mismo abuksit na. Babaen ti rusok, manong Robert. Maan ninawa mi ti rupa ni tatang nga talaga anabannog. Ngem no tilangana talaga nga makita, nga isukit lalaki nga na istrikto, at daan tinatangke na pangiddeng. Wen manong, kasta ti panangiladawak iti amak. Saan na mabali na supringen ti balikas na wen nubilin na. Ket nutong pale madamit pagimbagan na. Ngem no daduma adalat tamit pan nakauma tirik na nga agtungtungpal itinabileg unay a pamilin na. Nairidep kumet iti mismo nga unek ti abong-abong wenno ti dati nga pagididdaak. Ngem nalukaga kiti mangig ko ti timek ni tata. Abelardo, agringkan, mumaleme. Ipastumto di kiti baka nga mapanitiigit ti karayan tapno minunda. Adalaing papanak. Bimbangon ak manong ket
nadarimusmusak ni tatang nakaigem iti badang. Sa din ti papananyutan. Mapangko gup-gup din digiti kayo. Digiti sangat ti kayo nga nagango. Iti ayan digiti baka. Tapno daw sa renta nga pagtungo. Masapol ta ti pagtungo. Aglalo madaanan ng ti tutudo. Ket numabasa ti kayo nga maala. Anya nga rod ti pasgidenta nga pangluto tayo ti kadenta. Masapol nga prepararan ta. Ti anyaman nga sumangbay nga panawin. Malagit mo ti istorya da kutong ni Koreat. Ay, nang nangigkong ka na kayo dahil tatatang. Hindi pala yung ubiga. Nagagagit ni kuton ngem ni Koreat. Basapul nga agbalinta ako ton. Agbalinta ang nagagit. Tapnon ti kasta. Maipaay ta ti kasapulan ti panagbianta. Agyaman tayo kari sumaganad niya. Pagyaman tayo ni Dr. Alan Thailand, di St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Kastamit din di pa nagyaman tayo di TMT Construction Company, iti 48A Kabungaan North, Lawag City. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much kay ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Mr. Onofre Durupan, manipod iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Lani Corpus, manipod iti Xiamen, China. Ni Mr. Elvis Panabang, ken Mrs. Mercy Panabang, manipod iti Pearl City, Hawaii. Ken kang runante amin, agyaman tayo, ken ni Sangguniang Bayan Member, Honorable Joey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa di shower rooms, Blue House mismo akalaya beach, di kayak pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di agserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, kanirag kakadakkel pa premium nga maidanong ka na kayo, babayan ti Blue House Beach Resort, ini barangay 37, Kalayab, Lawag City. Naglabas digiti aldaw, Manong Ruben. Naan-anaya kun abaro. Addan digiti pagilasinan nga siyakket maysan nga naan-anay abaro, Manong ko. Diyak di matandaanan no manut titawin ko. Ken basta amukon nga natubay akon ken kastamit ten addaan akon ti makaumanay na. Kapsat ko. Nagtultuloy ti kinaistrikto ni tatang kanya. Agingga nga iti maysa nga malem, Manong Robert. Mapasungadan mi iti maysa ang nakakabalyo nga umay iti abong. Adda kami di nga duwakin ni tatang gaputa. Isagsaga namin digiti lutwem mi anateng para iti pangrabi. Wenno'y preparamin digito'y para iti pangrabi. Idu masidig ti nakakabalyo, kabsat ko. Malasin min deto'y ni Tata Alfredo. Tiagtagi ko ka digiti baka ken
mang susweldo wenno mang tangtangdan kada kami ken ni tatang nga agi pastor. Abelardo, sumrek ka. Sumrek ka ta kasaritak ni Bakay Alfredo na niya tibagana. Api nga sumrek ta. Makaumanayan ti tawin ko nga. Mabali na makisangoy ito sa bali nga tao. Kabali na ako na proteheran ti bagik no peggadman ti dumte. Idaman pa'y nga mum ti sumungbat wenno kasta ti sumungbat mo kanya. Kaputa takkel ako. Kinamangan no masapul mo met ti proteksyon ko no sa bali nga tao ti umay. Saan nga siyak laeng ti kay kaya kan kanayon mo ako proteheran. Nagkatawa ti amak nga mawanen ti simmarno balikas na gaputa si degen ti sangaili Manong Robert. Joaquin, kumusta ka? Balikas ti medyo natainganin nga sangaili Manong Robert ni Tata Florento. Kasli lang, okay met. Kumusta rin ti tarakin na baka? Naganak ti ukpat iti na panalawas. Mapaspasangasangan ti sa bali pa nga talong aganak. Kasta ya, nasayat no kasta. Ada ka di mabalin nga. May sangat kit. Pumarti tayo. Akit na dua. Masapulyo ka di. Kasangay ti anak ko nga ni Binay ti sumaruno alawas. So nga masapul nga agparti tayo iti baka. No babasit, dua ayaw mon. Ngayon no dakil lakit di, may salaing. Mangpili tayo. Kahit yung kaditi mapani ti ayanda, saanen na di unay. Saanen nga nakasurot ti asawa ka ni Felisa, kaputa mabannok ka no. Nagsakay ti kabalyo. Ken may isa, napan nang isuro, amumeten, maestra ni Felisa. Para kasano ti kadakkel na kadi, ti isaganak nga may isangat tapno maparti. No, adda di kiti agabarukong nalukmeg, masapul nga nalukmeg. Lalaki wenno babae. May mayat no lalaki ti parchem ta ti babae aganak. Tapno madupay di kiti pastom, wake. Nakita nak ni Tata Florendo, Manong Robert. Oh, dakkel met gaya men ti barong. Anya tayong tinagan na? Abelardo tinagan ti anak ko. Nananayan na baro. No kumain manamong kay diti kayat ni Felisa nga lain na iti ili. Tapno agadal. Nakaadal kumamit ti anak mo. Saan yun nga pariyot deta, kabuta? Saan ko nga kayat nga may pula-pulit sa bali ti anak ko? Patpatgi ko na ti anak ko kit jak kayat nga may pusing kariri mata. Isunat ti sukat dagi dinapukaw ko. O sige. Saanen no saanen. Namnamay klatan iti panangurdun yun to iti baka nga may iti ili. Tapno ti gasta isu ti maparti. May pantun iti karniselya. Bueno pagpartyan. Tapno saanen nga iti balay ket nawaraunay no parti kayo pa iti balay. Wen gayam, baron ti anak mo. Saan munton nga ibati? Itugot munto ti anak mo iti panagdadaya tayo para iti kasangay ti anak ko ani Bina. Matungpal ti kalikagom yo. Kinunana. Dito'y kabsat nga simmakay manin iti kabalyo ket nagpakadan. Mapanakon. Kinunana ket inabugnan ti kabalyo a pinataray Manong Robert. Kaslad na nasakit nga parte tinanggigak ken ni Tata Alfredo. Enjaya dagayam ken ni Tatang Joaquin ti panangala da kanyak tapno agadala ngem san nakapinalubusan. Ngem sa bali man na burburtya wenno naamwak ti kasla agan annenek asaludsod. Anya di kiti napukaw ni Tatang nga siyak ti sukat na. Nalawag ti sungbat na ken ni Tata Alfredo. Saan na kayat nga may pusing ka digiti matana? Gaputa siyak ka no ti sukat.
dagiti napukaw na. Papagayam san tayo nga may lipas nga may basa, dahil surat ni pagayam tayo Abelardo. Awisan da kayo yung tunubigat, tapno nagdadanggay tayo tumanen, tapno ituloy tayo nga basaen, ket amwen, dagiti pagtingkin pasamak, tinapalabas, tibiyag ni Abelardo. Apay nga, adda dagiti saludsod, nga di na kabalina na sumbata. Adda ka dilim-limit ti ama na kinkwana, papagayam. Amin di gito'y masumbatan in tunubigat. Dahil di pagayam yun ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Padaanan niyo papagayam, ti panangidanon tayo, ti State of the Nation Address, ti Presidente, into na alas 4 into numalim. Iba ti minti na talinay nga malim ti Lunes papagayam, agyaman kam tingkay panagdingig, ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.